William James Tamale olukulira ebyanga omukitongole ekya National Drug Authority najangwa abantu bingi abine endwara zitari zimwe na zimwe nebebwe embazi yabo baba nibatambula kuzombyaro bahendera baguzire embazi aha batembeya ha mihanda ningo mbasi ekyayisire kyakabi. Tusaba abantu mugule eddagala okuva mu bifo ebirina ebisaanyizo. Tumanye era waliwo n'abo batembe eddagala mu baasi, mu costa, mu park. Temulina kugula ddagala kubatembeyi. Ogona nasiima Abanya Uganda ahabwe enkolagana ey'ebabire bine n'ekitongole kurebuka ngu obuheereza bwayanguha kandi n'okubashaba ngu bagumizaaho. Twaba okutegeeza Abannayuganda nti mwaka guno National Drug Authority erayisensinze pharmacy ne drug shops eziwerako. Awamu pharmacies ezifunye license ziri 2,205 ne drug shop 1,145. Nayengeragera ngu n'obuhine butatambwire gyo mu mwaka ogu nahamya ngu nk'ekitongole nibaza kwongera omu buheereza. Tulina okulaba nti Bannayuganda bonna bafuba okulaba nti bafuna eddagala okuva mu bifo ebirina license oba mu bifo ebirina ebisaanyizo oba ku bantu batendese obulungi nga balina empapula zaabwe. Tuganireho n'abantu batari bamwe na bamwe kandi hine bashabire na National Drug Authority ekukora kugira ngo abantu batunge embazi eriyo kandi eri aha mutindo. We are committed to support the efforts by the National Drug Authority. One, we have a common saying that the kingdom cannot thrive without people. Gasha kwa Nagudi Fatuma.